Usimaya lau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o Tala Fou Mai Samoa. Awina sa o mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Whatalo whenu tātu wa tunu ure o ngā tonu le nei fo i wā yaso. Usimaya lau whaafonga le tautua masani tala tau longolongo mai lo tātu wa tunu. O le aso lulu nei wā yaso le rua yaso leo le masina fou wa APR. Wa fono ai le tu malo palonta o sa fatalua. E so ala upule le manao le fio anga o vaie e na ia suia le pati wha upufai. E lango i airo lātu tofi whaipule. Mai le vaenga e pui a ia te tau tangata. I le vaenga wha upufai o lo tua i nei le malo. Le wha tua i le atua Samoa ua tasi. I se whailoa inga le telefoni ma le fionga i atu i a pu a fua tongi le toa. O ia leo lo se e le tofi o le tu malo. O ia wha maonia mai ai le talo ina o lea fono a sa fatalua. E tala noa ina ai le fina ngalo lo latu o fio anga o vai e, o se tasi o nuu o lea i tu malo i le atu sa fata. O le fono o le komiti o le fono wha vai le i tu malo i le wha iunga o le vai aso na te nei. Sa fola si ai se fina ngalo se tamali o le i tu malo. O lo i tu tonu o le komiti, ma ia ma mori ai le mana onga i le whaipule. E wha ma vai ma le vai nga wha upu whai o lo lango i ai. E mafua ini la fonga wale taunga maalie sa tua i ai e le teitai. Manisi o le vaenga e pui ai a te tau tangata lo latu whaipune. O le isi mafua anga wa whaatino mana onga o le tu malo sa whaana nau i ai le whaipule. Mai le poloketi o le atina e manuia o i tu malo. E pēna si le fia. O ai ingo le tu la fono whai ngā palota a fia suia le lango se sui whaipule. Mai le patina a wai se isi vaenga wha upu whai. E wha mawae o na wha anga fua leo le no fō le tu malo, ai toi whiriwhiri le tu malo i se whainga palota lai titi. O vai maunga toru lo talia na palota lai titi, e toi sa ili ai sona tofi whaipule, ina ua wha mawae mai le vaenga e pui ai a te tau tangata le na se e le no fōa, e mafua lava i le suia leo le vaenga wha upu whai, ua fia lango atu i ai. I le savalia i nei o le valus futasi tau sanga o lona soifua, le fionga lea i a le mamea ropati, o lo ia umia fo isua whamatai o le tapu sa tele, le manu, le atu a vao, tui le tufunga masua. O le aveai o ia maurua i tama whanau a Samoa na whaau umai mao na wha ilonga fo mai, i le tomai o le suino vai la au mo le tonga fitio ngase. Mai le Universite o Otako i New Zealand le tausanga e awhi se lau fitu se furu. O whae e atua i nei e le pūlenga o lea i Universite se wha alo mau lunga. O le wha ilonga tau aloa i lea tamali o Samoa. Sa avea ma taitai o le malo i le tofi whaipule o le pālemene, minsta o le kāpeneta, taitai o le itua ngai. Ma o se tasi sa whiriwhiria, i le tofinga o le sui o le fono a sui tofia, po le sui a o le malo. O whailoi le Universite lana upenga te whailangi. O lea whailonga wa tā ua o le Distinguished Alumni Award, Wāmana ia i se tūlanga taua loa e lea Universite, le sao lea tamali o le tātu watanuu, i le au nanga wha soifua maloloina, wha pēr le au nanga i a o onga. O lea tamali o le atanuu au a vema min stawa onga, sa lo tolotoi le amataina o tāpenanga o le whaatuina, o le Universite o Samoa. O lona taliu mai fo i le atanuu, i le mai ai o a onga ma maua ona wha ilonga i tomai tau i le suina o vaila au wha fo mai. E tonga whiti ai ngase, sa ngarue ai o ia le mtanga aluenga o le soifua malolo ina. Sa malanga mai lo tātu mutano, sui o le Universite o Otako, mo le whaatino ina o lea wha alo. E se lau afe tala ale tupe mai le malo o batu ina atu nei, i le pūlenga o le aonga mō whanau e iaia fianga tu mau le loto tau mawhai. O toi mawhai ei nei o na te tala le aonga mawha a wau le a uina o whanau o lo a o ngai. O whailoi le minstau a onga manga nuu i lana visota inga i lunga upenga te whailangi. Le fionga ia ai ono alege eke roma. O le a fia o le a uina o whanau ina ua tapuni le aonga, ona o a fianga tau tupe e whaangai o i ai. Mana ia tu ina atu waile mata upu e tala noa ina le kāpeneta, ma wha mautu waile tu ina atu o le sela wafe, e wha awa waile te tala lea onga, ai tāri ai se fuafuanga le maloi lana tala wha atau au tu o le tupe, mo le tausanga wha le tupe fau lua o luono, i le lua o lua fitu.
Samoa e le aonga le fisoasoa ni tupe mai le uaunanga le malo Australia. E ala mai le mtanga aluenga le va i fafo ma fe faa taua inga lea malo. Peitai ua faa muta lea fisoasoani. Ma mafua ia fianga o le faa wau o na te talo le loto tau mawhai mo le awa uino o whanau i la toa ia fianga tu mau. O le aonga na amata faa vaina le tausanga ea fi se lau walu se fulu, le ua le leile fa le aonga na fausia le malo saina. Peitai o fea ngai malu i tau tau tupe faa ngai o iai. E sidia le toa se lau whanau o le atiro o lo a o ngai i le teime nei. E toa lua ni tau le o leisi ua taulu sifuru iwa tausanga lona matua, a o leisi ua faa sifuru fao na tausanga. Ua faya ia i le faa i unga le faa msinonga maua lunga e nofo sala le fale pui pui. Ina ua faa mao niero la i oe le soli tu la fono, o le umia o na koti po o fuala au faa saina. O le masino o te sembo le tausanga umawai lua o lua lima i se osa fa inga leo leo. I le fale o tani elu Wilson i motaa, le tasi o tau le lea ua nofo sala. Na maua i leo leo o ia umia fatu e iwa sifudo le la au faa saina o le maruana. Faa pelo na umia le la au faa saina e tusalo na mamafa, ma le faa tesi ma le valu kalama, o le faa salanga maua lunga pe a faa maunia, e se furu faa tau sanga i le fale pui pui. O le isi tau le lea o ia lea o semu foa ai, na maua atua i le fale o tani edu le aso le osfa inga leo leo. Ma sa ia umia se tanga pepa i ila la ititi, sa ia i le pauta faa sa ino le aisa, e tusa le mamafa, ma le o tesi ma le o lua kalama, faa peni lau maruana e tusa ma le lua tesi ma le valu lua kalama le mamafa. O la i o ino morianga leo leo se itu le lei, mo i la ua, peitai o tani elu sa tuni mo mua sona faa salanga i le fale pui pui, ona o soli tu la fono lava tau fuala au faa saina. I le faa salanga wa tau nu i le faa msinonga, o tani elu Wilson wa tuni le lua sifurufitu masina, po le lua tau sanga ma masina e tolu le fale pui pui, ai o semu foai, wa faa sala le sifuru lima masina e fale pui pui ai. O le tau faa i unga o le tau sanga umavae faa solo mai le amatanga o le tau sanga nei, e le i toi solo mudi leo leo, i le whaia oso wha inga i fale mano fuanga, o lo masalo mia le faa whai le lea i o soli tu la fono e feso tai, i le umia o nakoti po o fuala au faa saina. O le ewa a mantale masina lo na faa o le dei tau sanga ma le si itanga i le tau fau o sua au ma penisini i Samoa. O le penisini wa si ilo na tau i le tolu tesi ma le tasi sene, sua au kiso e iwa tesi ma le iwa sene wa si ia ilo na tau. Ma le kalasini, e ono tesi ma le valu sene wa faa o popo ilo na tau sa iai, i le masina o mati lea ua mawaya tunei. O tau faula ua faa tūlanga mai, penisini wa lua tā la valu lima sene i le lita. O lona tau sa iai a mati e lua tā la valu lua sene i le lita. O le kiso o lona tau fau, tolu tā la iwa sene i le lita, faa tūsa lea i lona tau sa iai, sa lua tā la iwa sene i le lita. Kalasini ilona tau fou, lua tā la fitu sfuru sene i le lita, tau tuai sa iai le masina o mati, e lua tā la ono sfuru tolu sene i le lita. O le masina fou le nei o APR, e tau nu uai le isi va asua au, fa pele a matanga o le masina fou me. O mai ona fa iloa le maloa i le eise tūlanga e fa apopole ina i le atunuu, i le tūlanga maua o lea o loa, ona o lo iei pea va asua au o le a fea no tātu o tunuu, i le masina nei whapea le masina fau. Manuia nei aso i ngā ruenga mafuafuanga, whailo i pea, seifua.